te dimme. En dan hie de proclamatie. En hopelik höbbe v'r ouch e lempke, want angers dan weurt 't e bietje meujelik veur mich. Kiek, de techniek steit veur niks. De proclamatie van de 71ste stadsprins van de Wereldstad. 't Haet de Wieze Raod in geheim zitting biejein behaag te beneume tot vors van Daneken, vriehieër van Tunis, graaf van de Lijnkeuvel, ridder van de Aafgegrave Steinberg, baron van 't Kempke, hieër van Kronkel, jonkheer van Oud-Gelaen, hertog van de Kloes, caudillo van Spaans-Limburg, veldheer van 't Hazelenveld, drossaerd van de Dassekoel, lieërheer van 't Janskalkenveld, markies van de Landgraaf, kanseleer van Lutterau, en tot 71ste stadsprins van de Wereldstad. En de woorde die bijna mótte kómme. Drie, twee, ein. Brian Bekkers de Ierste! Nog effe vraoge, Brian, eine zoon van Richard en van Angela, ein ech vastelaovesmins. En veer gaon dich noe, Brian, installere es 71ste stadsprins van de Wereldstad. En dan vraog ich hieël gaer assistentie van de vice-opper Kevin, de veurzitter Frank en ózze groeatvors, de heer Sjaak Kos. En dan kómme de attribute van de stadsprins. Es ierste gaon veer natuurlik Brian de medaille ómhange. En maag ich Kevin vraoge óm de medaille óm te hange. Ik wens je heel veel plezier. Maak er wat van in deze schone tijd. En maag ich dan aan Frank vraoge, de veurzitter, óm die zwartsteek op te zètte? Zèk, mich de eer óm die badge op te zètte, det is toch waal spas veur ós. Here Flaarisse, breng groet. Groet. En veur de Flaarisse, dan is 't de eer aan de groeatvors óm dit geteike van mach in de versjoene vastelaovestied de scepter te euverhandige. 't Geld pas veur eigelik bie de sleuteleuverdrach op de zolder. Mer dan mós ich noe terech prins neume van deze geweldige wereldstad, deze geweldige wereldstad Flaarisse. En ich haop det v'r mit elkaar hiel väöl plezeer höbbe. Proficiat. Nog effe Flaarisse, ózze 71ste stadsprins, Brian de Ierste Bekkers. Rustig. Brian, doe steis op te popere, hè, óm 't waord te kriege, mer dao zólle v'r effe mótte wachte, want v'r höbbe 'ne prachtige sjlager 2018. En Richie Bats, dat is de zenger. En dit is 't nummer Tuffelkes. En dao gaon v'r nao loestere. En dan krieg ich 't waord. Geef ich muzikale aandach veur Richie Bats mit de sjlager 2018, Tuffelkes. Jao, zing mer mit. Jónges, ich zit in de kene. De pap en mam, die vónje 't nog te good mit mich. Dao hèt zich ouch mien zusterke e gans jaor op gesjpik. En dat deeg ich jaorelank, te kraag ich mich mer van plezeer. Ich woort mich ouch stadsprins, jóng, wat waor mich dat ein eer. En toen bin ich wat gewore, mien sjatje is Charlotte. En veur begint te knake, ich doe dich de kop. Väöl carnaval te leve, mien fietse op de sjort. Väöl carnaval te leve, mien trommel in de mond. Väöl carnaval te leve, mien trommel doet mich good. Mien oma zag, wie is geleerd, de Tuffelkes mer good. Want kunste oetgelegd, 't vastelaovend in mien blood. Jao, en noe zitte v'r ouch. En wo zeen de cente? Steit weer in de gezèt, wie ózze raod mit cente sjmit. En dan dink ich weer de Tuffelkes en vroog de ouch mit. En sjouw van Flaarisse ziel, Sven Thibault de Bokeleer, deile veer de vastelaovend mit ós vieve 100 keer. Dat is 't bèste beginje, avontuur of eigen lot. Beleef die vastelaovend mit die hart zoe wie dat mót. Väöl carnaval te leve, mien fietse op de sjort. Väöl carnaval te leve, mien trommel in de mond. Väöl carnaval te leve, mien trommel doet mich good. Mien oma zag, wie is geleerd, de Tuffelkes mer good. Want kunste oetgelegd, 't vastelaovend in mien blood. Dus wis 't oetgetèld, kóm Tuffelkes dich neet good aaf. Verrek mer mit de kraom en zèk mer drie maol drie. Ah! Väöl carnaval te leve, mien fietse op de sjort. Väöl carnaval te leve, mien trommel in de mond. Väöl carnaval te leve, mien trommel doet mich good. Mien oma zag, wie is geleerd, de Tuffelkes mer good. Want kunste oetgelegd, 't vastelaovend in mien blood. Mer kunste oetgelegd, 't vastelaovend in mien blood. Jao, dankjewel. Richie mit de vastelaovendssjlager 2018. Dankjewel. Mer ich zal vraoge, uch aandach veur de ierste wäörd van ózze stadsprins Brian de Ierste. Dank uch, dank uch. Goojenaovend, leef luuj van de Wereldstad. Mótte v'r nog e bietje aan wirke, mer dat kump good. Jao, wat 'n ier dat ich hie maag staon es 71ste stadsprins van de Wereldstad. 't Is mich ech geweldig. Ich höb 't neet verwach. Waor hie noe neet verwach höbbe, want, jao, hè. Ich stao d'r nog steeds zelf van te kieke. Wat 'n ier, wat 'n ier. Jao, natuurlik wil ich de luuj bedanke. Ten ierste de Flaarisse mit z'n alle, mer in speciaal Bert en Ivo veur alle hulp tot noe toe. Jao, de res mót ich nog aafwachte. Ich gaon gein beloftes doon die ich neet kin waormake. Mien pap en mam, natuurlik. Dank veur 't beje van mich van deze kans. Geweldig. Mien adjudante, die zeen ouch örges hie. Ich zeen hielemaol niks, want 't is hielemaol dónker hie. Ich huur geluid oet de zaal, dat zal waal kloppe. Tom en Rick, geweldig dat geer mien adjudante wilt zeen. Veer gaon d'r natuurlik mit z'n drieje ein topseizoen van make. Mer jao, neet mit z'n drieje, want dat gaon v'r natuurlik mit z'n alle doon. Es ein Wereldstad gaon v'r ós, jao, 't ganse seizoen natuurlik vermake. Op 't einde wil ich natuurlik aafsloete Gelaen, alaaf! Dankjewel, Brian. En ich höb d'r alle vertroewe in det v'r gewoon de kómmende waeke vol in de vastelaovend duike en det v'r mit alle keng weer prachtig gaon genete. Veer gaon dalik mit de debuutmars aaf. Veer gaon nog effe get plezeer make natuurlik in de afterparty. D'r is al ein moment óm informeel dich te feliciteren. Dao höbbe v'r ein plaetske veur gereserveerd. En de receptie van ózze 71ste stadsprins is aanstaonde zóndig al vanaaf 11 op 11 hie in de Havenhof. Veer gaon veur ein stökske meziek en veer gaon nog efkes lekker in de naozit nog effe mijmere euver de oetroeping en euver de revue Gelaen Waggelt. Ich sleet aaf mit de vastelaovend veur altied, de Flaarisse veur altied en Gelaen veur altied.